Bismillahirrahmanirrahim. The topic name is the nature of science. Science is a way of thinking much more than it is a body of knowledge. साइंस इल्म का कोई भी ऐसा निज़ाम है जिसका ताल्लुक तबी दुनिया और इसके मज़ाहिर से हो और जिसमें गैर जानबदाराना मुशाहदात और मुनज़्ज़म तजर्बात शामिल हों। आम तौर पर साइंस में आम समाजियों या बुनियादी कवानीन की कार्रवाइयों का अहाता करने वाले इल्म का हसूल शामिल होता है। Science is a process that seeks to understand the natural and social world through the collection and analysis of evidence. साइंस वो अमल है जो शवाहिद के और तजुर्बा के जरिए फितरी और समाजी दुनिया को समझने की कोशिश करता है। फैक्ट, सिंपल ऑब्जर्वेशन वी मेक अबाउट द वर्ल्ड। हाइपोथेसिस, टेस्टेबल via experiment, explanation of observation। हाइपोथेसिस एक साइंसी तनाजुर में दो या दो से ज़्यादा मुतग़य्यरात के दरमियान ताल्लुक़ के बारे में एक काबिल इम्तिहान बयान या कुछ मुशाहदा शुदा रुझान के लिए तजवीज़ करदा वज़ाहत है। थ्योरी, broad explanation that have been tested and confirmed through observation and experimentation। Law, identification of phenomenon of nature without explaining it। आइडेंटिफाई करना फिनोमिना ऑफ नेचर को विदाउट किसी एक्सप्लेनेशन के। Scientific method. The scientific method is the sequence of steps that scientists follow when attempting to answer a question or explain an observation. Has been used for some of the most famous discoveries. साइंटिफिक मेथड जांच पड़ताल और तजुर्बात के ज़रिए हक़ाइक़ को आम तौर पर कायम करने का अमल है। बुनियादी अमल में मुशाहदा करना, एक मफरूज़ा करना, पेशगोई करना, तजुर्बा करना और आखिर में नताइज का तजुर्बा करना शामिल है। साइंटिफिक मेथड ask a question, do background research, construct hypothesis, test with experiment, procedure working, analyze data and draw conclusion, result align with hypothesis, result align partially or not at with the hypothesis, communicate results। Discovery of the first vaccine. Smallpox was a deadly contagious disease with a 30% fatality rate. The disease is now eradicated thanks to a doctor who employed the scientific method. An observation is the act of viewing or noting a detailed fact or occurrence. Dr. Jenner observed that dairy maids who caught cowpox seemed to be protected from smallpox। किसी भी ऑब्जर्वेशन किसी भी अमल या किसी चीज़ को देखने या नोटिस करने लेने की ताकत इसकी तफसीली वजाहत को जाहिर करता है। हक़ाइक़ या वाक़ियात मौसमी मुशाहदात को नोट करके मालूमात इकट्ठा करना है। A hypothesis is a testable explanation or prediction based on the observation and the scientific prior knowledge। Dr. Jenner's hypothesis: if a person was exposed to cowpox, they would become
इम्यून दी स्मॉल पॉक्स। हाइपोथेसिस एक ऐसा साइंसी तनाजुर है जो दो या दो से ज़्यादा मुतग़य्यरात के दरमियान ताल्लुक़ के बारे में एक काबिल इम्तिहान बयान या कुछ मुशाहदा शुदा रुझान के लिए तजवीज़ करदा वज़ाहत देता है।